Military service tu as a citizen join swmei gay. That's one of the most active service na ni. Aniu kan khou thu Ladakh khou hei civilian mei khan se tikuan mak na, only the defense service ni. Operation hei thu rih di hei na ni. Rih tan makmei thu hei star hei phang mak e. Rap 93,000 Pakistan Army surrender to Indian Army ni. School thu kiu mei tuang thu ram mak na ni. Alau panty kasiap nimei hei. First thing is discipline. Discipline and security ni. Parents khat paguang tuang e, kana ta charup zang e na punishment ti tina ni. Oja zilak bu thau so. Ai bai ni. Roll call swmei ganv ta ni. Oja nunc guang tak mak na. Alung pum lang a, oja nunc guang mak. Attendance register ta ni. Oja nunc ta ngak mei tang staircase na ding so. Ku ta kaniw ma khou rou kai na. Years school khou swloumei view the na retire ti ni. Kummei tha any specific reason ku? That goes 57 lakhs. Whatever we can ni. So le na taloumei ta tai hei. Oh, that means school khou lungai hei lungai kai. For example, I say tau Armstrong the. IAS officer paimei ta 2000 batch the na ni. Kaning gay school gaymei ran sw bam the ni. Tau Josia bu tei, Additional SP. SP sw bam the. Hei khou na zang ro. Hei ni the. Koi bai bai mei na gay di. Science kummei tha khou ani piu ta rap ti. Puanmei, tina kaduang kamei. Uniform skirt de Converse kazi ha kan tuang na. Harui na Converse piu mak guay ho exam tha nuh kai sai tun pa ding ho na sa la rap he. Hei nung ta exam ni tha tau mak zang he. Kumna Converse puanmei za hak nga piu guangmei ta. Mukui ntuang Converse color kaza za mui ta bura khou thimlou na tui ti. Nti mak color guay ni Converse la pagai ni. Kuaklou ni de. Ai kumna.